tea, väga huvitav päev oli, nagu selline Dakar algas, ma arvan täna. Nagu ma ütlesin eile, siis ei hakkanud seiklusi otsima. Täna oli sama taktika, ise ei otsinud üldse seiklusi. Aga näed, seekord seiklused leidsid meid ennast ülesse. Tõesti süütu koha peal, kuskil 200 kilometril. Mingit eelnevat pauku midagi ei olnud, lihtsalt taga käänniku need torniiri pollid murdusid ära. Nagu oleks noaga ligatud. Ja ei olnudki midagi, siis me põhimõtteliselt ootasime ühe auto. Tagant tuleb veel see overdrive'i servis ühe auto, või seda kui katset läbi võime ei aidata. Siis ootasime seal ja saime lõpuks ära teha ja siis tegime lõpus 230 kilomeetrise safari pimedas Saudi Araabias. Lõpus oli ikka veel tünid asjad ja siis väga, väga korralik seiklus oli lõpp. Aga ei, meil on nagu vaim on hea, tuju on hea. Alguses oli meil ka nagu sportlikus mõttes tuju hea, sest me nagu saime aru, et me liigume suht hästi. Sõna nagu konkurente päris palju teie äärde. Meie endiselt ühtegi rehti lõhkunud, tulime mõnusas tempos, omas rütmis ja tundus, et see toitis. Aga noh, nüüd on muidugi see üldarvestuse lugu on meil läinud, et nüüd me võtame ikkagi uuesti eesmärgiks olla esimesed eestlased, kes lõpetavad autoga Dakari, et proovime jälle jätkata samamoodi niimoodi omas mõistlikus tempos ja nautida protsessi ja õppida.